à tous. Aujourd'hui, nous allons faire un ronflex. J'aurai besoin de ces couleurs. Du noir, du marron, une sorte de jaune un peu, je sais pas comment dire. Et pour finir, du vert. L'outil sera un cutter et puis c'est tout. Vous formez une tête comme ceci et on va y mettre des oreilles. Vous allez prendre un bout de pâte jaune que vous allez étaler comme ceci et vous allez le mettre sur la tête. Vous allez faire comme ceci. Vous allez faire des petits points pour les yeux pour faire genre « Oh, je suis fatiguée ». Ou peut-être des traits. Ouais, des traits. Comme ceci. Ensuite, vous allez faire un gros triangle pour le nez. J'ai oublié de le préciser, mais vous aurez aussi besoin de dents, du blanc pour les griffes et les dents. Donc voilà, vous faites une bouche comme ça. Ou comme vous voulez, ça dépend de l'expression que vous voulez qu'il fasse. Mais je sais pas si je vais refaire la bouche ou pas. Ouais, je vais peut-être la refaire. Voilà enfin notre bouche. Donc, juste là, ça, bon. On n'y prête pas vraiment attention au final. Nous attaquons le corps. Vous faites une boule que vous aplatissez comme ceci. Et vous mettez la tache blanche juste au milieu. Et donc voici tout fini. Maintenant, on va le cuire. Et donc voici le résultat du petit ronflex. Donc sans faire exprès, bien sûr, j'ai pris du jaune en fait transparent. Donc ça, c'est une petite anecdote au sujet de ce ronflex. J'ai pris du jaune transparent. Mais je trouve que ça fait mignon. Ça fait son effet. C'est pas comme vous aurez pu le voir sur la vidéo, mais je trouve ça mignon. J'espère sincèrement que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à mettre un pouce bleu ou à mettre un commentaire. Donc sur ce, je vous dis à très bientôt.